binlerce bedava ses efekti bulabileceğiniz harika bir site göstereceğim size. Sitemizin adı myinstance.com. Linkini açıklama kısmına da bırakırım. Burada istediğiniz bütün ses efektleri mevcut. Yapmanız gereken tek şey, örneğin buna sağ tıklıyorum ya da telefonda direkt bunun üzerine tıklıyorum. Bu sayfa geliyor ve bu sayfada bu ses efektini kullanmak istiyorsanız geliyorsunuz, download mp3 diyorsunuz ve tamamen ücretsiz bir şekilde ses efektiniz yüklenmiş oluyor. İstediğiniz yerde kullanabilirsiniz. Umarım faydalı olmuştur. Beğendiyseniz takip etmeyi ve beğenmeyi unutmayın.